räägin nüüd lühidalt, miks saiake ei ole tervislik toit. Siin on üks kreemi sai. Selleks, et saia teha, põhimõtteliselt meil läheb vaja suhkrut, jahu, rasva ja muna. Saiake sisaldab palju jahu, see on toitaine vaene, kuna see on tugevalt öeldud. Samamoodi sisaldab saiake palju suhkrut, samamoodi väga toitaine vaene. Rasva, mis ei anna meile muud juurde kui suurema öö ümbermõõdu. Ainus hea asi saiakeses on muna.